Gümnaasiumi lõpetades oli mul kindel soov energeetikat edasi õppima minna. Elektroenergeetika valik tuli aga just oma perspektiivikuse poolest. Mulle meeldib elektroenergeetika eriala just sellepärast, et see annab mulle võimaluse õppida selle eriala nii tehnilist kui ka majanduslikku poolt. Olen lõpetanud Tehnikaülikooli energeetika eriala ja see on annud mulle hea hariduse. Süvitsi omandatud erialased teadmised annavad võimaluse edasi õppida järjest uusi asju. Mina tegelen täna lisaks erialale näiteks kaevanduste, majandus- ja juhtimisküsimustega. Meie ettevõtet eristab teistest energiaettevõtetest põlevkivi. Toodame põlevkivist energiat ja vedelkütuseid. Me ootame oma meeskonda noori insenere, kes oleks valmis töötama nii Eestis kui ka välismaal.